Au sud du Gabon, là où la forêt s'incline devant les collines de l'Ingounié, s'étend un lac enveloppé de brume et de silence, le lac de Ndendé. Les anciens disaient qu'il ne fallait jamais y parler trop fort, car ce lac écoute. Et parfois, il répond. Dans le petit village de Moussambou, non loin du lac, vivait Maïna, une jeune fille vive et rêveuse, passionnée par les histoires de sa grand-mère, Mama Lenza, gardienne des traditions orales. Chaque soir, sous le manguier géant, la vieille femme racontait « Le lac de Ndendé n'est pas seulement de l'eau, c'est un esprit. Quand on le trouble, il pleure et ses larmes deviennent des brumes. » Maïna riait souvent. Elle croyait en la beauté de ces contes, mais pas à leur pouvoir. Pour elle, les légendes n'étaient mates que des métaphores, jusqu'à ce qu'un jour, la légende la choisisse. Ce matin-là, tout le village s'était tu. Un pêcheur, Nzaou, avait disparu. Sa pirogue, retrouvée vide au bord du lac, flottait à la dérive. Seule une pagaie brisée dépassait de l'eau. Certains disaient qu'il avait été pris par le Mokoko, l'esprit gardien du lac. D'autres parlaient d'un sort ancien, réveillé par la négligence des hommes. Mama Lenza, le visage grave, murmura « Quelqu'un a oublié d'honorer le lac. Les esprits réclament réparation. » Mais personne ne voulait écouter les paroles d'une vieille femme, sauf Maïna. Une semaine plus tard, Maïna, troublée par des rêves étranges où des voix l'appelaient depuis l'eau, décida d'aller seule au lac. La lune était pleine et le vent soufflait doucement entre les roseaux. Elle s'agenouilla au bord et chuchota « Je ne veux que comprendre. » L'eau s'illumina d'une lueur bleue et dans son reflet, un visage apparut, celui d'un jeune homme aux yeux tristes. « Tu m'entends » dit-il d'une voix d'écho. « Je suis Nzaou. Le lac ne m'a pas pris par colère. Il m'a choisi. » Choisi ? Pourquoi ? Parce que les hommes ont oublié la parole donnée aux esprits. Le lac me garde pour leur rappeler. Et comment te libérer ? Par le don du souvenir. Si le village se souvient de ce qu'il a promis, le lac me rendra. Puis la surface redevint calme, comme si rien ne s'était passé. Le lendemain, Maïna raconta tout à Mama Lenza, qui hocha lentement la tête. Le lac veut qu'on réveille les anciens chants, ceux qu'on ne chante plus depuis la mort du grand Nganga. Alors, ce soir-là, les tambours furent ressortis, les torches allumées, et tout le village se rassembla sur la rive. Mama Lenza commença un chant ancien, repris par les femmes, les enfants, les hommes. Nzé-o, Nzé-o, que l'eau retrouve sa mémoire, que nos fautes se lavent, que les vivants et les morts s'entendent à nouveau. Soudain le lac se mit à onduler doucement, comme s'il respirait, et de la brume émergea la silhouette de Nzaou, debout, vivant, les yeux baignés de larmes. Il tomba à genoux devant la foule, tandis que Maïna le soutenait. Le lac, lui, resta silencieux, paisible. Et cette nuit-là, on dit qu'on vit la lune se refléter plus claire que jamais. Mama Lenza mourut quelques semaines plus tard, dans son sommeil, un léger sourire aux lèvres. Maïna devint à son tour conteuse du village, et chaque fois qu'elle parlait du lac de Ndendé, elle commençait par ces mots. Ce n'est pas l'eau qui est dangereuse, c'est l'oubli. Depuis, chaque année, à la même lune, le village chante encore pour le lac. Et lorsqu'une brume légère se lève, les anciens disent que ce sont les larmes de joie du lac, heureux d'être encore honoré. Quand un peuple oublie ses traditions, même la nature pleure. Le respect du passé est la clé de l'équilibre du présent. Abonnez-vous